ini saya bersama Bu Kadis Helaka dengan jajaran melihat langsung uji coba mesin penghasil RDF. Pastikan pengolahan sampah optimal, Bupati Adi Arnawa tinjau mesin RDF di TPST Mengwitani. Pada Selasa 18 Agustus 2026, Bupati Badung Wayan Adi Arnawa meninjau pengoperasian mesin refuse derivative fuel, RDF, di tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, Mengwitani. Saat itu, Bupati didampingi Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, Badung Maderai Warastuthi beserta jajaran terkait. Selanjutnya, Bupati memastikan akan terus memperkuat upaya pengelolaan sampah berbasis teknologi sebagai bagian dari komitmen mewujudkan sistem persampahan yang lebih efektif dan berkelanjutan. Saat ini baru tersedia satu mesin RDF dengan kapasitas 100 ton per hari. Rencananya Badung akan menyiapkan 2 mesin lagi dengan kapasitas masing-masing 100, sehingga totalnya ada 300 ton per hari. Wayan Adi Arnawa menyampaikan, pengoperasian satu unit mesin RDF berkapasitas 100 ton per hari tersebut telah menunjukkan perubahan yang sangat signifikan dalam penanganan sampah di Kabupaten Badung. Ia berharap, penambahan 2 unit mesin RDF lainnya, yang saat ini masih dalam tahap uji coba dapat semakin mengoptimalkan pengelolaan sampah hingga persoalan lingkungan di Badung dapat tuntas sepenuhnya. Di sisi lain, Bupati juga mengimbau masyarakat luas agar tetap konsisten melakukan pengelolaan sampah berbasis sumber. Langkah utama yang ditekankan adalah melalui pemilahan sampah sejak dari rumah tangga, yang dinilai akan membuat proses penanganan di hilir menjadi jauh lebih cepat dan efektif. Ia menegaskan, kesadaran serta partisipasi aktif masyarakat tetap menjadi kunci utama keberhasilan program ini. Kalau sampah itu dipilah dari sumber, katanya, jauh akan lebih cepat dan lebih efektif. Walaupun kita sudah memiliki mesin seperti sekarang ini, Bupati tetap berharap dukungan masyarakat itu penting. Bagaimanapun, kita tidak bisa tergantung dengan mesin saja, tetapi dukungan dan kesadaran masyarakat untuk menjaga kebersihan serta memilah sampah sangat diperlukan. Kalau ini sudah dilakukan masing-masing masyarakat, Bupati yakin akan jauh lebih efektif mesin-mesin yang akan kita persiapkan. Dari Mengwitani Badung, tim Bali Viral News TV melaporkan.